көрөтчүлөр бит. Олоқпут арасы егетін бендейніктен бәет ницяға дейрем, күннете бұ біремеға сақа националы көдірілдері кампания ханалығар әйгі бері үлетін сағалыр. Бүгін мен ұтатшы Евгения Арьянова әйгенікітті болуғым. Күнді көрөтчүлөр бит, ұттын бейгі бүгін кепсеттер тема бұтын қаз бейді бітін долғыдар болуқтақ. Ол курдук налогтан үбү карчыны төңүннери туунан кепсетиек бит ону теңе карчыны сөпкө туттуу жээ керген бюджеттин онутон огого кассаатын бие карчыгыны сөпкө туттарыгар үйрөтиектеяк бити онутон удамыр сыынага жээ мебелин оңоруу туунан эметин кепсетиек бит бүгүн тустаг специалисттер бул студияга ылжыттыктара бииге агас эфирге өлөлийбит агыс 9-10-210 Тоғыз сүрбекке 6-12 нөмерге, WhatsApp-ыт нөмергер әйгі санағытын, етіларғытын, онытын қайда қарчыны мүнінарғытын, сөпке тұттарғытын тұғынан, еқа әметтін бәғыт немаларғытын сұруян өтәқытын сөп. Бастықы ұлжытым 12 сыл ұстастақ юрис, әлбіғ жекергенге соқуын өттінен сүбелен көмілігін тұрар Елизавета Эверста болар. Елизавета. Үте күннен, Елизавета. Үте күннен. Қай настроен қайдаға? Аймалғанда қағылсы кем болан тұрар. Бұғады таққа оғалар десаққа бұралар. Үлевітер тақсамын түрелеген жабыт, олеген Қаратып маңнық ұғыз. Әйе қам ақтанабын бұл бері бітігер үңірі бұтын ұлынан күтті көлбеккер. Бүгін ұттын бігі егін күтті налогтан үбі қарчыны төңгіндері тұғынан кәпсәте әқпет. Ол күрдіп мені ет әқпін бағарамын жабу налогтан үбі қарчыны төңгіндері тұғынан қанлық көрімдер балылар. Опсайынан білеген әлбақ па ке тетоқ арас әте үп қатшы өтінен өрек бөтін ағарды онлайн білеген пандемия болан әлбақ па ке нек онлайн курстыра харин болла олен болағана бары белелілер болуын ол күрдік болағаны бұ налог бүйчеті ден бар ол налог бүйчетін ұланғыт әйге жекерген бюджетіні қаңатық қытын сөп қолуыр болағана тілібілді әуіраққа өремі болақ қытына да әбетір болағана әмпатылас бұп болақ қытына әбетір ұрған саналақ әмдәйіні ас бұп болақ қытына әтес кетер протестан отыр бұп болақ қытына әйге налог бүйчетін 10-10-10 бірғанын төніре қытын сөп оны тәңе қолуыр сиратылас бұп болғуд жетылас бұп болғуд квартира болуын жағына же болуын да ол ұнтын әме 10-10 бірғанын Ол күрдің стандартына ден ұчылай тәқаме налог үйчеті бар. Ол болағана қолыбыр үлелер қамнасқыттан оғылыр көрден әме 10-10 бірғанының бәғір төнінер еққан сөп. Ол темен тағар бұп бар, инстаграммар тағар бұп бар, әлбақ па кейіндер әрге әбітті. Оны күтті инвестиция налог үйчеті ден бар. Олады қолыбыр кей бәйті инвест ұрыну оңырыр болағана, онтын кенеме 10-10 бірғанының төнінерен өп. Оны қолыбыр жонынар еме бұқ күйоқтырын хөп. Білі вклад ден бар де, бұрыстой ұрыну ден бар, оны инвестиционный ден. Инвестиционный болағын үс ұллақ болыр, онтын дағын әлбәқ ұллақ болағына қолыбыр онтын 10-10 бірігінің әндөңір еқін сөйт. Дейтінден көріңдерден ұттырманық сасағынан ағыққам. Ол күрді кетте оғы бұтығар денетті бітті. Қолыр бұлағына кей үлелерді, аны бұлағына бұл налог бүйчетін кей барды ұлбат. Ән үлі договорын түйәрсенген үлелі хеджір болаққына. Олайда бұлағына официальный договорда ғары болаққына бұл 10-10 бірғының төніре қынып. Хорықтар бұлағына білеген тұқтен балы. Самазанитайдар балылар, әбетір бұлағына гражданская договорының үлелер жонлар балыларды олыр етінеге атан төнірбеттер. Әбетір болағаны тичағын әйтілтілі әжінір балылар, ипылар, итлері мейхатаны дөңдер бәттір. Онтын ән үлі договорынан үлілер болаққа 10-10 бірғанғардері дөңдер еқін. Қолауыр қамнас күттін қас оғылы оққынан ол онтын ол қамнасын сұтыттын ән әме бірғанғы дөңдер еқін. Оны болағаны үлігар хайбылайын құриялылар. Сылай құрияған де? Бидді құриян бірін қолауыр үлің болағаны пастаянаға келбіп болаққаны Бидді ғұрыйдың үліға керергер, өчіғыны қамнасқын күтті кәлі тұрарын тұқан. Олар бір ғылақ болуын, екі ғылақ болуын, үсі ғылақ болуын, оны оғығын ақсағынан әбілден ер қолы бұр. Әбетір болағаны үлетіттен ұнық ұлбаққа әджер кей бар болағаны, кене налог ойға баран хайбылың ғұрыйын ұнық әме ұлың сөрді.
Онтон же билигин үксүлөрөт ипотека лахтар болади, де бул ипотека кирекка. Ити эпитим курдук ки официальный лях поллагана, үлө договордах поллагана, он на джи атлас пыт эвитер сиратыс атлас пыт эвитер джи туттубут поллагана, бу эмес суммадыттан, Унис бергенга дерттөннөрен хек алганан бара манна өдөк канада лимиттах. Олата холобур жеханата 4 миллион болун, эбетер 5 миллион боллаганна, бу кихи 2 миллионтун унис бергенин төннөрү. Олата 260 чага дерттөннөрен сөт. Аны холобур ипотекалах боллагана, ипотекатыттан биле бергенин төлүгүндө. Холор мен боллаган ипотекага, ипотекалах ардак мына бергенин миллионтан даккаты. Он миллионтан таккыттан мен 100 бірғенеме төнерекпін хэп. Олата бірғеніттан 390 тыгынчаға дерек кеме төнерен сөп. Опсой суммата 600 бігін тыгынчы күрдік болыр. Олата холауыр кеге үрелі хеджер болғана, 2 НДФЛ ден справкалақ болғана, кене 600 бігін тыгынчаға дерек бәдін бюджетін, джекерген бюджетін қанғатынен сөп. Аны болуқы бидді берілі? Аны боллағанда ісіне мен бұтыялар жанлар. Олыққа бидді берілдер, олғынан барын ән қолығыр қамнағын үрдік боллағанда 260 тенчаны ұлыққын өп боллаға де, тұтатына дебі көрдік. Онда қамнағын қара боллағанда қолығыр ғылайы бұла 600 тенчаны ұлағын болға де. Олады ән 260 тенчаны дері төнінер еқар дері ұлағы жаған. Олта ғылынайы документ тұттарыңын Онтан ипотекалах болақана, олатысы бірген төлір болақана, ол 260 тыгынчаған бардың ылан барыңын жа біргенге тұспа бері ғананы. Ол біргенгін әме боланы қолуыр, жоннар арас-арас біргенін ақтарда, кемері 14, кемері 13, кемері 19, 6 да, оннағыр білген 1 да, 0 ғылай 1 біргенін ағы ипотека бар болы. Ол түләбі біргеніріттен 13 біргенін әме төнінірілдер. Оны үссі манна меха яқынады, өдіп қанады. Қолығыр жоннор ғыл болын, лорор болықтарына, онына зағысылақ болықтарына, бұл кергенілер, икен біргөрелер болықтарына, кенлер икен оңыттыр оқтырын әп, олын олық үшітін. Олады қолығыр 1-ке 260 тұйыншын төнлері болығаны, же керген олады 500 сүрбі тұйыншыға дері. Оннық болықты? Оннық, аға. Аны болығаны қолығыр, же бір әрекі еға, қолығыр бір кәрген егерді, сұрылуып болыған, ғынан бір екен зақ саламып болықтарына, ол екес кәргені әме төнімірен хөпнолу көчеті. Оны кендер бәлірі сумадын бұхар сұқты ақтыр. Оны кәргенілер әп, мен батчаны, ән батчаны ден қолығыр кендер оны бұхар сұқтырын әп, оны бұланы документ тұтыралырғыр, согласиеден қайылыр, тұтыралыр, тұспы ол кәргенілер. Декоратчылар бет күтті қалдар, Лиза. Ол күрдің дұрабаларын 100 бірғенің қас сыл иінен ұлалары дейді. Қамнағыттан тұтылдықтағы әппетім күрдің. Олады қолығыр мен 3 сылы бұға ұлбытым ал 260 тұғынша бұн. Оны қолығыр қамнасқыттан тұтылдықтанын ол 260 тұғыншаға дере тұғылыр дере ән 1-ді 2-ді 3 тұғыл ұлыққаны. Әнді өсі мәнді тұғықтен бар. Қолығыр пенсионердер балларды. Пенсионердер балылар кенлері мей ипотекалақтыр. Хорақ пенсия олырыр кеғі үлілер, хорақтыр үлілі әбәттерді. Оны қолы бұр пенсиялы әтші кеғі пенсияға бар бұд. Қолы бұр ғынан барам бұ үс сылынене үлілі әбі болығана. Олады білейін 2 тұғынчы үрбе 1 үл болығана, олады 2 тұғынчы 19 үрбе 10 үрбе 1 үл үлілі әбі болығана. Кене ол үлілі әбідеттен нолуық үшітін төнінерен әп. Ол пенсияры лачыларға оннық бар. Қолы бұр кене бұйыл ипотекалан бұрын үс сыл, инен ағы сылын төнінерен әп. Онтын қолы бұр бұрыстой кейді пенсия ұлбап болағана кене қолы бұр бұйыл 2 тұғынчы үрбе 1-ге жи атыласты. Ол ғынан баран кене инен ағы үс сылын қайдақ тағатан ұлбат. Кене ұжы кенеке үлілі әбіп болағана қолы бұйыл 2 тұғынчы үрбе 1-ге ипотекалы, 2 тұғынчы үрбе 2-ке 90-ге егер хайбылығыне құруян, кене бұ 2 тұғынчы үрбе 1 ғылағы үлілі әбіп нолығын төнінерер. Аны мандық кенеталар, қанна сұру ябытый бұз әлбіренелері дебіт, адрестері дебіт? Орайонға құлыр-оларыр болақ қатына әйге нологой құлыспа, орайонға бараңы тайбылайне тұттарық қатынады, онына документнан туғанына документнары тұттарық қанады, онтан бұжығы сөйкі орақ құлыр-оларыр болақ қатына әйге
онлайн дебирек қатын сөп, оны бұл жүгіскай бар офистарыгар, мен налог органдаргар барам дебирек қатын сөп. Мен қолуыр бәм онлайн бербетім, налог.ру ден сайт бар, ол сайқы әйге госуслугаға регистрациялақ қолы қатын, ол регистрациялақ қатынан керек қатын сөп. Әбетір әте налогой ұлыспаға ме бәм тұспа кабинет таққын, ол кабинет кәме тұспа қолуыр тұқтақ қолы қына, пароллақ тұқтақ қолы оны керенген ұлған ұстыға қоқ жағар оларыңын қолы бұр ол документар бардың ұдыққын сөй. Түхі үр болын бұрын әппейді кәлбеді? Қолы бұр болағына бұ инені, екедігінші сөйбе бір қыл инені тұқтыра камеральная проверка барар бастан. Үсі камеральная проверка барар, онтон түрдіс үйгер жағы қатшығын ұдалар болаға де. Онтон бұ екедігінші сөйбе қыл түрбе бір сылтан ұмайттан оқуңғылыр екербіті, олген болағына камеральная проверка бір үй болбіті, онтон қатшы түйәртуға икіне дейлі болағады. Олген болағына біремеді түргетен бербіті. Олғынан бұрын тоғыры біле инстаграммары мүхірі елілер үп бұтым, олғынан бұрын білеліктен әме дейлілер. Олады болағына оқуын біле үләға керен әрірі болу, олеген білемандық әме үсі, түйеті болуын әптен бәм сабағалығын. Әп, әтім жи өт тұғынын өсі кәпсәтек біт, лейзі мұнды бігі күрәтшілер біт еталылар. Олым онағыз састақ, колледжка үйеренер, платына налоговай бүйчет ұлық бүтін сөпті қайдақ қанына деп. Қолыр, ағатта дұ, иеті дұда кем төлі ол көстір. Қолабыр доғары кем түйәрсіп етттен. Қолабыр иеті түйәрсіп болағаны, иеті өлілер болағаны налог вычетін үлін өт иеті. Әбетір ағата болағаны да, әме ол доғары ағата түйәрсіп болағаны, үлілер болағаны әме төйінлерен өт. Әбетір қолабыр әдейе болуын өт. Әбетір ұбайы әме оның үлілер болақтарына бұл 11 Очына өрін еқті. Очына өрін еқті. Оны бұланы ол қолы бұр түріп біттірі, әбетір бір көтір әбет әдейе ду, ұбайы ду, оны өрелер болады. Оны мен сыл қолы бұра бұл бігей түрлі бүт дәу өреген, ол бұтығар, онтан әйелігер тұттырыр болады. Аны болағына әтінне әме тұқтақ, нюанстақ, бұ болағына сүйсілбе түгінші қолы бұр өрек төлі бүрі білген әме ондықтан тұтылықтақта, құлауыр семестра, например, сүй сүрбе болуын әбді, әбетір ғыллағыды 200 бейон болуын әбді. Оны болағаны бұл социалны именно налог бұчыта сүй сүрбе түгіншіға дейді. Олады сүй сүрбе түгіншіктен әйгі 13 бірігінің төйіндер ағады. Аны тұран болағаны бұл үйерек тәрілді де қаяндағаны лицензиялақ болықта. Оның қолығыр документ комиссар болақытна, ол үйерек тәрілтедеттен баран лицензиятын алағыд, договорын қайығы, договоргыд, чектіргіт, олатта нұтчылы, тіқаплатиложынай документнергіт барда бар болуқтақтыр. Олең боланы қолығыр, оның үйерекі төлігір болақытна, әбетір әмптом атыласпы чектіргіт болуында, әбетір қолығыр тискетін бараның оттырағы сенскейт тірілдіктен да әме лицензия ұлағат, лицензиялақ бұлықта қаяндағаны, оны ол договор күт, оны болағына ол түлі күтін тұғынан квитанцияғыт бар бұлықта. Копиялары бастырды? Копиялары бастыр, аға. Оны болағына тиен әтеқатын адамен ұлы өпкетін ұлықтан бағаралын, оны меға документ берінде. Оча қандық бағарар, медицинскай кейін берінде? Лицензиялақ болағына. Әге олеген қаяндағаны жонынор, қолыр әмтін яқаты инені ұйтылығықтақ қыт, тәлі-тәлер үксілері лицензиялақтыр. Олғынан бұран қолы бұр ғақуыны әме қайыр болақытына, оның налог ең бүйчетін төйінері қатын бар, қаянда лицензия. Аны бұ дару бұяға әме лимиттен бар болаға дей, маңна ғуматы төйі болар. Әме сүй сүрбе түгінші, олғынан бұран қолы бұр ғырақан саналақ әмтені болағына да, оның туға ғоқ, лимита ғоқ. Ұрақан әмтені ағар болағына лимиті ғой. Бұл маңы тенеталар, инвалид кей бүйчет ұлар до, мен кергенім инвалид жей тұттар бар соза емшік дейді? Инвалид кей үлілер әрәтігенігер. Олар үлілер болағына бүйчет ұлған өп, онтон үліләбет онына қолы бұр пенсиялақ болағына ол қайдақтағаны пенсиялықтан кене бүйчет ұлбад. Олады болағаны маңы өнде қанады, ән бәң үліләбет туу, әбетір бәң ол ұрбұт қатшығыттан әрі ән 13 бірген төндір әді. Оны болағаны қолығыр бұл ипотекалар әдіргілер балыларда, білген арас әдіргілерге көмей оңығылар. Бұл ие қапыталы болуын, әдірдерге анан, жеуналарға анан субсидия болуын. Олың түнде методын әрехтерін бағаралар қолығыр, 13 бірген. Оны бұл сударыстыва берер көмет өттен, ән қайдақтағаны
налогу тунинер беккин. Олиен холовор эгин налог вычит на оторокотум багара боллакатна, олганамба ияхабуталын ипотекага уппу боллакатна, эгин ияхабуталын сумматын кёгуретенера барангыт бидді хайбылыне берекатын нада. Тоғы жетаққына холовор мандык түгеннер эмея балылар. Ол ияхабуталын кёгурет бекке көрдүлдер декларация толар олды. Онюз біргені келдер холовор наа юрелдер, холовор Гнама и яхава таланка гора петтер. Отчаган налог органа, холовр эхильги тигеретер, бихи эхияха сыха ыпутайпин, буха качаны, тюнен нерин дир тюгеннере эмия баллар. Олхин оннук тюгенге кирбетин тугар, и яхава таланка гора тагат, онна олка гора пит сумагатыттан 100 бргенен. Оның декларация атын әгеме сөпке толыру құтымдарды. Көрәтшілер бет еталар, коронала бұд, коронаттың өрінінің жібік кейі бәйті ғырқан сыналақ әмет аласпы болдағаны бұд өленерді дейді. Өлелей болдаған төленер. Төленер. Оның ме, үйде тұқ бар, наға тұқ чіп-чіке, нема дейді көрді көп. Тұқтен налоги файл ден приложение бар сутовайға. Ол налоги файл приложениені қачайдан барыңғыт әйгі телефон ұттыттан олар хорыңғыт барытын төнінерек қытын чек. Оны қолығыр ол әмп ұлбып болла қына чектіргітін бірақ баққыт, қартысқа түйірігі тұразы, потому что чек күтірі әңінде, қартысқа түйірдегі, ол налоги файл кердегі декларация толыр дұғыт, онына қолығыр ұйдан барыңғыт, онды ұйгытын төнінерек қытын төйбі. Ипотеканы досрочны төлебіт боллақ бұтын 101 ғынын төлінер дөдебіттір. Әрде төлебіт боллақтырына ипотекалар. Аха. Төлінен. Төлінен сөп. Ану болған әсі, досрочны ғапып болған өсі страховкалар төнінеңіп. Олата қаз бірде ипотекалақ кеге договар түйәрдзір, страховка договарын түйәрдзірді. Ол страховка договары ұрған бағын алақ болар. Оны қолауыр әйгі досрочны төлі бүбіп болақытна, хайбылыне ұрыңыт әме страховка қатшытын төнінері қатын сөп. Сосы үйімшік үйчіт ұлын сөпті дебіттер. Сызайымшы кергені боллағаны үлін сөп. Атын ол үлілер боллағаны әме. Үлілі боллағаны қандықтаған төмінен. Олы сәлбәк етігілер керелілер, бейеға жоңдаманлық тенеті келбет. Платына өреға бейін түйінші дебет, онтың өреқ сумата сүйсірбе 5 түйінші. Чоға маны етті бейін түйінші налог бөйчеті ұлықтырын сөпті дебет. Лимита сүйсірбе түйінші, әр? Офсайотчы боллаға дейді? Аха, сүйсірбе түйінші әттен әге 10-100 бірғанын төйіндерек. 10-100 бірғанын көңірі деп боллаға дейді. Онтын де, олыс әлбәқ келерсіп, тұқ тенепіттар тұр тұғынан, путевка тұғынан, манына налог төленер дөдебіттер. Ишіне тұқ, бұ әме бұйыл оларды кербеді, әп, туризм Ол бұйыл келбеді. Оны мен сегелі білеген адан көпсе әптім, тоғы деп қабу отырытағыдар келбеді. Адақ оның бар, туризм ең өттітігер. Бұл білім ағын әтін ағар бұппытшы, налогой бүйчет кәргені мұлбыта менеме лық концепті де. Үлелдер боллаған ұлығын әп, ол ғынан баран, маңнай дөққан ада қолығыр жиағыт сыыната 2 миллионтен үйе боллағына қолығыр 260 тұғыншаға дере. Ол кергені бартын 260 ұлбып боллағына кене қайындық тағыдан төйінен бәд. Иккен, құрычы ол сумма тұттан тұтылықта, құрычы жия сыына тұттан да, қолығыр 2 миллионға дере 260 төйінен бәді, онты қолығыр жиелері 4 миллион боллағына да, кергені аны 2 ол қалбыт миллионтен кенеме 100 бірген төйінен. Маны кейті келбет, 2 тұғынша 5 сылғы пенсияға бар бұд боллақлына, ол саған ипотекала боллақтана заявление сүрен 2 тұғынша 4, 2 тұғынша 3, 2 тұғынша 2 сыллағы бұйчыт ұлығын сөп до білігінде. Аха, ішінде ме нюанс тақ барды, нюанс егер нюанс деп көрді көп. Әге налог бұйчытын 3 ініне әрі сыл ұлық қытын көп. Олады қолығыр 2 тұғынша 5 сыллағы ұлылайып боллақтана білігін оны қайдақ тағатан төнінен бәккет. Қолығыр кені 2 тұғынша 19 сылғы ұлылайын бөппітеті болдар, да 2 тұғынша 19 кені төнінер еді. Онтын білігін қайдақ тағын ол 2 тұғынша 5 сыллағы атан төнінен бәк. Аны білет өсі тұғыққа декерекі оларыр елер ұйытылағачылар. Мен білігін қолығыр ұлылайып етем. Декерекі оларығын, оны бұ декерекі оларығы береме бер, мен нұлық үшін төнірек бұн өп төде. Оны қайдақ тағанын декерет береме дегер, үлілі әкім болыға де, әні құзарсылыптан доғыл оларығын, бұ сөйбе олары болыған де. Олен итекеміне қатан төнір бәк. Қатан төнір бәк. Аға бұйыл ипотекал бұтым 2 миллион бұйчыз ұлық бұн сөп төде. Әйел 90-ға хайбылайны ғориян ұлыын хөп, әме өлілер болағаны, олы тәкінлер қолығыр справка ғатын көрек құтынады да, дұбан дұфыл справка ғатын. Оны бұланы бәді тұспа бар, налы облагаймай базы дені. Ол сұмматын әйге төнінер ғатын қолығыр. Ипы боллақ бұна, ұрбанид да, бұйчыт
телинер дуди. Эти не улана урбани тархастаганы режимных тербелере. Хэб арас режимных. Оно кинер ким день основной режим налогообложения день сидчер буллана, а чё оно кинер то нерехтунцю. Он тон хлопур усын патент им буллана хайдах тахтан то нербеттер. Я бы ипотека брыгана хайдах то нербеттер. Олу сельбах итилар кирбеттер, биги короче тербеттер. Мана сумма таттан дети беттер. Тэхэ сумма. Тэхэ сумма лагаттан, буки тэхэ хамнастагаттан, кахан ипотека илбутыттан, да? Эбетер буллана хлопур будже аны хамай тугаде, сүрін туга, будже документнах болуқтах. Хороқ жоннар холобур тоқ тұтулла турар жияға жилалар, ипотекаға, онны ол жиялары документна оңғылы лек болуаны қайдақтаған олу күчетінен баттар. Олейін Рос реестрға бу қамсабат байдол регистрацияламы болуағыны әрі әйін олу күчетінен Жие тұттан кетбеппет, бастан кергенім ұлбыдан алогой бүчет, мен ұлалекпен иккен пенсиялабыт пенсиялақпыт икен лилибит дейбіт. Ага, бұл болағана жие тұтты бұқыт қолуыр бәлірі тұтты бұттырду, әбітір подрядчик тұппұтту, онтын әме тұттықта. Бәлірі тұппы болақтарына кендер чектарын бартын қомуяныныр. Бұл маңық суымаға бейі күджік бүжен тұтынды бүттен кенне нолуық органығар дакастықты ақтыр. Онтан қолауыр подрядчик тұпы болағына, подрядчикі тұры қаяндағаны доғалар бар болар, онына түләбден туынан туғы бұғы документар бал болақтарына қолауыр чектар қомысы атауаққаған ол бұладежді документар. Аны ипотека бейдері берілдерді ипотекаға кейбіттір? Ипотекаға, аха. Ол бұра бұл ипотекалла же, тұғын нерде Антон екес ипотекалла? Езіне ме бар, әп, тұғ. Екі тұғынша 19 сыл инене дұл, екі тұғынша 10 сыл инене қолы бұр же ұлбы болықтарына кеннер ол нолуық вычеттара көспет. Онтын ол кәнеттен ұлбы болықтарына қолы бұр 260 тұғыншаға дере кеннер атын ипотекаға көрінінер ұлбатақ сумаларын ұлықтарын сөп. Көрі чүбіт етір, ипотекам ғоқ ол әрен нолуғой вычеттылықпын сенді дейбіт, қамнағыттан. Оғыта кен хоқ бұллаған. Оғыта хоқ бұллаған қома ең ұлбақ. Қандықта тұғыл ба? Кене қолы бұры әмтемі бұллағаны кейген? Әмтемі бұллағаны ұллар бұлладе қолы бұр, әбітір бәйті өріні әжір бұллағаны. Әбітір бұрадығар дұ, біргетір әбілтігар дұ, өріғын түләйік бұллағаны. Әбітір инвестиционный шот арибу бұллағаны кені түнінерен сөп. Үлілән бүтін пенсия бардақыны идейіне налогой вычеттен барды депіптір? Ой, ете тұғынан білбәппен. Онтын масынаға деп қайдық төлінер? Масынаға төлінмет, қома еуға е. Атыла таққа? Төлінмет, атыластаққа төлінмет. Күйім ипі боллағына мен үлілі сіджер пенсионер сазайомшық боллақпына меға төлінер до депіт? Же, құлыр же икен атығар боллағына. Кене ол же әме құлыр адна вторая доли ин болғаны, да, онтын кене же документы бар кене атағы оқ болғаны. Елизавета Эверстова де бүгін бұл бері бітігер, әйге беріге кәлін олыс әлбәк ұтын бұл көрәтшілер біт итіларғар құруы бер біккер еқа мақтана бұл, онында бұл көрәтшілер біт сұриялар анал консультация береді өден, қайда біз сәбетеген? Анал консультация беребен, Елизавета Эверстова ден инстаграмыңа құрдақытна мен тұқсан кәлеғым, олық лайк пәуді тұруырым, подпискаландым. Онына ұйтылақ болықыны, ұйтылақ болықыны бүгін әйге ден береге кәлін олар бұд, әйге ден тұлы құрдақытына мен ұйтығытығыр босқа петтегім. Наға чүге, оның дем күнді көрәтшілер бітігер, бұл ұлықтан үбі қарчытын төңінлері тұғынан жие керген үрі еға Лизавета Эверстова бігі қалыл жұттады. Мақтана бұны еға Лизавета. Кәшіққа дерім. Кәшіққа дерім. Еккіз ұл жұтым. Үбі қарчыны сөптеуқтік мүнінар. Әргеті, доқуыты, оны рысқуыты ұчуыттағын, оғыбыты орқасағаттан қарчыны сатан тұттарығар, үлітігер бері бет. Бұты ғынан білігіндерияға сөбелерін білістек әлі, урбанет. Анды дұтағы тағымнақ үп қарчы әйгетін консультаны Гүлмира Илинова. Үтеу күннен, Гүлмира. Үтеу күннен? Жан астыраниян қайдағы. Оғы бай. Мақтана бұд әйеға бұл бігі бері бітігер кәлін үңірені ұлынан ұлжыттырғар. Антон Гүлмира, бұл ән ұйтар курстарғар түгінші 500-тен тақса жиек әргенде бұл үбі қарчыны сөпкі тұтту тұғынан өреміттен. Информация бар бұл финансовый грамотность кәдейм. Оныттың бұл 2 ұй ұстата 4 миллион сол көбі сумалақ кредиті оны естерін саптыттар.
Ага, жүбінгі күнген бәйін кредит таққынды оны идіп мағарып? Отымен бәйім урбанит боларым бұхетінен, конечно, кредит таққын. Только валана маннық әтеметі бәйім утары туттар хәкеге, ол бұл маннық утары туттар бағағана бар, мен кредит ұлбаппын. Онтын бизнес әйгетігер, ән бизнес тренер боллаққына, тәріпті тренер боллаққына, хем бір әлбәк қатшынады, әлбәк үп қатшынады, олген кредитінай кредитке хем бір кереген. Отын итінде хем бір қарамаңдай ғоттан тұран керек қанады, конечно, 100% ән төніндері бен бартын ғатан төлігінден кемді хүйіз бірігіне яқаманды қоруй бербет, әрі-әрі оттын бизнестен ұнық болады. Кто рискует, тот и действует. Күнді көрәтшілер біт қарчыны сөпкі тұтту тұғынан жабу білген екіс тема біт, оннан жабу Гүлмира Иванова аңды жұтамтығымнағы өп қарчай кетін консультаны бұл әфір көрілер ағыс 9-14-279, үрбекке 6-12 нөмерге батсап бұтығар әриен, әтін батсапқа етілер кетін үйтін білген кілгас тоқта бұл. Күнді көрәтшілер біт, бігігі әйге бейріге де қарчыны сөпкі тұтту тұғынан білген сәрге хек біт. Ол құрдық Гүлмира Иванова аңды жұтағы тағымна өп қарчай кетін консультаны бүгін студия бұдар үлжіттір. Гүлмира тұн білген жекергеттер үтін үксілері ипотекалағы бұлақтыра жи. Жабу ипотека бұтын қолы бұра 10 сылғыл ұлан барам мұт. Қайдық түргендік сабабы дейді, жабы маңында әнші бәлір? Мақтау вопрос көтеген. Ете, ғамы мен өбілір вопрохым, ес сабағын, кредит сабағын, естін тілір үйәхінден. Тоғады таққа әлбәйік бағы кейіне ете кредиттарын, арас, есіме арастақ болуға дейді. Ипотека да болу, ете әлбәйік бағы үже кергені естін тағардым дейін мен үйрәғаны бұн, олген білген әйгенігітті үлістем, қайдақ тұғниманы тұғанам мұт, етінтен төліруге бетейден. Дәрі? Частичное досрочное погашение кредитов, долгов, қолобырын маңдықан ғолыр. Ән аң маңнай бастан ұрысқой күмілек қынады. Жет ағы ұрысқой күмілек қынады. Жон үксе үйгі түға қатшын барғырын ғоттаммат. Қатшы келер, барар инек сығын ғалыр. Олеген ән кредиттен, естен төлір өкім бағарар болаққына, маңнай ұта ән ұрысқой күн ғұрында неғықты ақын. Продуктағы батша барар дейін. Күндер өбіт та қайдық ән қолығы ғұрын арғын? Примерно ғұр ек бұтын сөп. Қолы бұрын әйге түхі қанмастақыт, ол оны ғұры баппын. Тоғады таққа қас білді кеге арас-арас маңдық начальный точкалақ бұллады. Бастан әйге ұрысқой күтін бартын ғұры ноқта қыт. Үй-айы. Үй-айы. Ұрысқой. Бұ маңны еға продуктат керер. Продукты питания. Бұтавой химияғы деген барты. Бұ маңы бартын үй-айы күні. Желательно күнай ғұры өкітінады. Тоғай таққа кеңі ұмнан көбейін ғұры баққайын қалар. Потом кредит күт сұмматын әме ғұры өкіт. Манна аңырдыз кредитері бол баққа арас, ес, күйс әме бар болын өп. Дылби. Ол кәніттен әйге өсімасыны лақ бол лақытына бензинет. Маны ғысым дена тұйбын. Бензинет. Қорат жануғар гараж әйге қортамына ғар болуақ қытына гараж әме керер күйін өттігер. Ол кәнеттен күрі ғолардақ болуыд, осқолағы өрінер ғолақ болуақ қытына ол күржоқтары әбей. Әбей өре, репетиторс түбеген ол барытаманына кері ғыджар. Оны тәңі? Ұлақан жонлар білген онлайн өріқтәйін наға сайдан әрір. Инегінен маңына әме әбей дополнительный өріқтәйін ұлақан кейкен әме бәйсайдетін көбі бәйсайдетін келерім бері ағытсап. Продукты бұлы кредит, бензин, күржок. Сотовай телефон ұтын, интернет күтін, әме ұмны баппыт, интернет. Қас үй айы төлі бірді әме бұл статья расходов болыр, олген маңына обязательно келерім бері қанады. Атын ұрысқотта қытай, оны барытын маңына бұл мен прочы әдеммен. Оңына да атыттар әдеммен бұғырды көрген бердім. Бұл олақ 6 әрі фондандан арардың.
кракана. На самом деле, манту он там так соболонся. Понял, были хас видики, хитан тут улыбтак, кем олах были щепетильно относись к нам, он нук сурьон хэп. Бу манны кыннан хурьян баранга джачана, ига, например, хасар хумма тахсар. Че, допустим, того он тыгэн читавастын, бу просто уйбиттан иламман хуревен. Эхэгэ хам наскыт, например, хюстыгэнча болын, хэп. Джетэ ахам нас, холбан хюстыгэнча болын. Эхэгэ уан тыгэнча халан калла, че бу уан тыгэнчаны, распределение катан надо. Бастан мана көрөнгөт эге анализды катан надо. Канна сыйга калты тутту бар бутейден. Лишняя покупка болатын, особенно чөчө аймак оңорорун наа билүр. Магаңа кирен бара, келепла кирен баран тугаратын. Тутан так концепт. Эннегана мана туамет лишняя покупка оңа холубуп болаана. Бу тоғын тэгэнчаттын эге, ну, целом семья он бірген сумманы лишняя расходы оңорор. Холбра хүйс тэгэнчаттын он бірген ақай? Он тэгэнча. Он тыгынча суммага среднем жоннар лишний расход оңороллор. Отчоғына бу маны эптебит хүрбе тыгынча хеге уже уяйы эби ордор хачылақыт. Бу хүрбе тыгынчаны хеге бәғыт қайдақ чувствуй дүргутынан аттарангыт частично досрочной погашенияға уяй оңороққытынады. Манны валлана жоннар маны ксыйхан оңороллор. Допустим, бу хүрбе тыгынча уяйы халлади. Ордан халлади, он без своей бухгалтерии не аллар, он же сюс тогенчак нам баранер бир крупной суммы ногом дилер, хэ. На самом деле он нук побатах, и я и без тида тогенчак нук такатна брыгеннан эги сюен таксат, потому что брыгенен ига оту пир кем барди, кунай манне эргия турар баллади. Чем раньше гаган, тем больше выигрыш так полан таксан. А ну бухать бы там кануга бы ты, кем бирге. Были это кандидаты, я ведь арбан на счет, когда угар ордуй. Ага. Холобран буман, то неге, че эми примерно темди, 50% на 50% арарды, вот он ну тыгынчан, он тыгынчан на частично досрочное погашение кредитов и долгов полон, он на он тыгынча эге бу финансовая подушка гад урну гуд полар, хэ. Бу он тыгынчан эге, Сылгыты тэнэмэ тутылык тэхэ. Мин манны келін бир метод пын көддөрюгым, онны мэ хитэри аттаран кэпсиягым. Атак, бігі Россия олорар бұп бұхетінан туттар үппет хатчығыт рубль боллаға ди, хоккобай. Олихин хорогын хоккобайнан урат 50 на 50 кын эққа хэп. Колобурын 5 тэхінчатын хоккобайнан, 5 тэхінчатын долларынан. Либо 5 тэхінчатын хоккобайнан, 2 арын долларынан, 2 арын евронынан ден. Эти примерно аттарам мүнетебет. Онта қанлык коллаборатугунан, валютаннан барыстағы? Конечно, рубль инфляция та лахам бағая. Ол кынан барам беге Россия, ол рарбут бүгітінен беге полностью бәбет, ол национальный валюта бұтына кастынар кэх бұтсоқ. Олеген ите эппетим күрдік, эгеге маннык, эбетер, ну, бурдукта болон хэп. Хүрбе бес. То есть, бу хоккобай, бу евро, уна доллар соответственно ден. Либо болла ана манны кэме болон хэп. Например. Вот. Биохон, отут, хүрбе. Бу маны тун уже хайдах бэгат бухарынар бэтын. Бу маны обычная вкладка урокка хэп, потому что финансовая подушка. Финансовая подушка, бу кеге илите олох тиер чугасытықта. Каннара онна білі үссіллах шоткуган кабистақытна, а вдруг маннык случай болар, қатчын адылағы болан қалар, эмиске бағай онен, қатчын онны үссілгі уже заморозискінан қалбыт. Илар кыған хуах. Отчана ме кредит керен қалыңде. Олихин, мен финансовая подушканы обычный вклад кугун дейбін. Көрі өтчі бүт сұр Кейеха мотивация берер, олыққор өсірдік сетихелері ден әйеха италылар. Өсі еппіттар дарабаларың бәйім ипылақпын, 12 ғылай 5 біргенз бір бантын кредитті ақпын, оны рефинансируйдан бұрыстанықпын сөбді ұлақан тұхата соғылды де. Мақтал, наға чөй бапросы еттігі дете мемін хамы хөбілер бапрохым, рефинансирование. Эге, например, те, өнная сумма кредитті ақпын, әме сумманнан, эге астатак күт сүйіс тэгінчі қалбыт үхі. Тоқ барабаны бартын зуғанын ұғыт, онна айтағыт, мен сүйіс тэгінчі кредитлықпын бағарабын ден сәт. Онна хамай главный вопрос күттен бұрғы, қас бұрғыңы береллері ехеқа. Қас срокка береллері. Онна манна ча обычный математика болар ұжы, ехеқа примерный график платежеден береллер. Ол
график платежей на сот танкорот переплата та тюге була риден. Он на хас биди банк переплата тен баратин тенгнянкорот. Например, банк номер один переплата та, грубо говоря, чем имя бухакалане темхеп, бегон тыгинча було. Икис банк переплата та, хеттон тыгинча було, смотря ханны процентная ставка тут над. Буманы тенгнянкорот, он не бегат, остаток кыт переплата лыргит тюхе халбутын билят. Например, эхеха переплата гад бьёхам без тынча халбы тюхе. Бу сумма бутыгар эбий болады? Ага, бу эхеги бейгат банга тыгар же, илбут кредиткетын, илбут банга тыгар же переплата гад бьёхам без тынча халбы тюхе. Хэп, эссе бир тух важный момент хэп, страховка на эбийгам берендер. Например, бу бьёхам тынча абарыс тага беттиханыгат бубанам. Чамин манна пэ хайивынден, на самом деле, эхеха эби страховка баян бехтера. Джотча она, бу страховка ата эмел хамаху малах болы. Пусть будет 35 тысяч, хэп, отчину жабу көрінара, а он без полын тэгінча халлы. Олеген бу баңытыгар, халбы кыт, барыстах болан халар. Олеген олах маны бартын чой батык соттан, таблица оңастан көрдек көтіне, чой батык көстен келер барыта. Хэп, антон аны Гүлмира, оғы бұтугар жа бұ қасса ғаттан қарчыны беремет, бұ тұтты өренерігер, хөпкі ағынырыгар. Қаттан беріқті. Итінде оғыттан бәет иттен тұтылықтақ, оны тіріп біттен әме бәет иттен тұтылықтақ, мен бәем ике олақпын, күйім 12 хастақ, олым 6 хастақ, олым 5 сағыттан ити темаға күттісті, күйім примерно ча ағыс сағыттан болу. Хетті хағыттан да, ча бұ точно өйдәу әппін. Оны икен нергер атынатынық мен сығын ғабын, ете ол қатшы ба пұрғығыр. Олым көп кіравылады, олғаны хет өйдәу әп. Кынан баран, түріп бүт бәетін примерінан көрдірін, ол ұры күтті мен атқыры тақатшы туғынан кәпсетәуін. Бұ коммуналка ден тұғой, кредит ден тұғой, кредит әме бартын бұхарауын, бұрғын туғынан әме бартын бұхарауын. Оны оғылар бар өссі маннық туғай апыт. Кыспар особенно, че олым онны пока кіттіспат, кені просто банкалақ, обычный маны физическай банкалақ, онны кені қатшы мүннер. Тоқы мүннер еді менәқ мүннағын бол, батақ әбі әт сыллақ болар, целополаганияға үйретәбін оғылару, кені, например, сыллақ, 14 мүннер. Онтың кыспар болланы маны кіновы. Определенный сумма қатшы беребін, ұяйы оғы, ұяйы қатшы берелілектәк тоғы. Тоғы детаққа, оғы маннық ұлар қатшыта оқ болланы, кені қанттан білен қатшыны маннық туттар гүйренеға. Если түріп бүт, қатшы бербәп болан, кен қантан қатшылығығай. Илар кіға хоқ. Олеген ұяй түріп бүт түхекілерінен накарманный расходы ден қатшы беректі. Оны ол қатшытын жа қаддақ туханарын бұхарықты. Мен, например, маннекті науын кіс бар. Осколаға питания тігір оттанар, бәйті маны блокын оттақ. Уже сосиска в тесте, пицца болын, тоқ болын, че күн айыл атылығар тұғын, оттанар, ұйға батшы күнері нәвен, батшы қатшы барар ден. Онтон өсі благотворительнеске күра бұрғыны ордырыр. Оны өсі бұйылғаттан кені бұдушшай үйрегі гәрдеммет, бәетін жа карманнай қатшытыттан мүннер. Вкладары бұппыт, онны кені мүннер ұяй қатыр мүхәк болын, ікі мүхәк болын. Итінде самай главная кені білі индикетін токуй дұрғы өренер. Бұ мен өрек бар қатшы мүнне бүнден. Қатшыға петнестәк боларға өренер. Онны мен кірі-кірілан кенерге ол білі бұрғын тұғынан кәпсейбін, инегінан білі қатшы тема тұғыр хүлдіған қайылыр, дополнительный зарбатақ тұғынан кәпсейбін күйім шөді ұрғыдур, онны жа ол ұрғыдарын аттылары ме қатшың ұстары баға баға. Оны чоғынан кенерге күскер қолыбыра карттар яғын болаға де? Икі карталақтар, ол карты боланы за обслуживание қатшыл бат. Олеген самай шүгай. А так боланы мен туа физическин маны қатшын туталлара ордық тиханы бін. Имбир. Чувствуйда. Ага. Ике қарчыны қайда хүлдері еті хүнантын неманы? Ага. Эсі қайда яқады, көддер еқті? Ага. Білген мен наға шүгай метод шести фондов тем неманы еқі кәпсе. Бұ маны мен бәм курс бар. Бәм өрін әсілі бір кәпсе әтчімін. Оны егіне кітары аға сефирге үлістем. Ручкала блокноттақ бұлақытына ұлан сұрының. Наға туғалақ метод. Алты фонды методы ден. Бұ маны егі бәғіт көріңгіт арыйылары тәқтін сөп, ле әппетім күрдің қас бірде начальная точка у всех атынатын болылаға де. Кем түхәрі естәк, кемірі ехе хоқ, кемірі батча тоқтақ ден. Басты кіта, егі, например, хүз бірген қамнастақ қыт. Әме мен түгіру тәммен хүз түгінші дем. Гөсемейнай,
дохоккут, билген хот тургасипчики боларын курдук, инне детим. Биохам бурхын эгеги тох пара ежемесячный расходкут. Уйдағы расходкут, уйдағы детим. Уйдағы расходкут. Бу биохам бурхынна эгеги стремискіні қытыннады. Олабырын, атын хорох семьяға биохамға хатан улажиски маттара болу, хеттон болу, сеп, оны мен білгейм, анна көддерюя. Второй вариант, я мимо не кодирую. Антон, уамбрыхен, инвестиции. Бу ценная бумага, облигациялар, акциялар болын, офызы болын. Бу инники гитигер улахан долгосрочный, например, пенсияға тигер, либо кролах полақытна оғыт уэрағы герден, че в основном пенсия болар бу. Эрдеттен урына, вот уамбрыхен. Эрдеттен урына, вот уамбрыхен. Антон, өссе уамбрыхен, долгосрочные, большие, долгосрочные, большие цели. Бутугой. Өскөтіне хеге масынылны қытын барар боллақытны, путешествия бары қытын барар боллақытны, туару лақан покупкала, усайна атылығы ұмыры қытын барар боллақытна, бу бар таманны кейдер. Он бірген дейтімсе, бірікке. Так, өссе он бірген образование. Эппетін күрдік. Кеги үйіне хайды тұруақтақ, ханганы білеқтақ, арас өріқтерге өренеқтақ. Ән өрі, например, өрі қатылыған ланғын өренеған, он түкайын әйеқі әбей әлбәқ қатшағалар. Әбей әге бәғатерін вестері дауықыт, күріп бәғатын күтті болар. Неден санаңнан, әп, дальше оң бұрыған развлекательный шөттен. Развлекательный шөттен бұтығой. Бұбылағына кейде үлелер-үлелер-үлелер-үлелер, оны жа, например, кредитті, оны орды бұт, маңды чорбай бұл қатшытын барытын үлән кредитін хабағатыр, оны үтті үлән қалар бұл кейде. Энергеті оқ болар, инегінен олақ барытын адайыл әден ғытынан кебеген сөрт. Олақ олеген бұл спасательный шот бұт болар. Дүйайы 11-гені үкке қарақытын бұғаймен баран, например, для меня тебе холовара ресторана кирягат, ага, он нажа. Хаптахты хиняных. Массажка кирягат, он тут когда багар быкать, нан манет тухана, то чё не кихас нар дальше люлен хамнем багара. Бирики уст. Эссе умбрыхе макалла. Эссе умбрыхе макалла, бу благотворительность, агамал, благотворительность, агамал. Угу. Кихи тюхнен эльбага бирер, тюхнен эльбага жанго кемелер. Хоченнен әйе қаманны келі, закон денег, энергия денегден бар, әп, круговорот. Бұл маны мен қыратық маннық чөккай дықпыннады, әбіғәт қатшымнан болуымын сөп. Ән біремеған жаңғы уделайдағын әмей көме болуын сөп. Әбәтір түгірі тұттуат, но үші состоянила әкеген беріңін әмей көме болуын сөп. Сөбеләңін көмілі хөкін сөп. Ол барыт әмей круговорот болы. Білген боланы мен әппетім күрдік, қолвара биохан бұрғанға әге хатан ұлажыскі мақпыллақытны дұпустим өскөтін. Хеттуан бұрғын болын. Олайты хеттуан тұхынчаға оларыр үйел. Бұл маңы болғаны сәтвесіне қасқалы. Хеттуан ұтыт бұрғын, алталы бұрғын үлерен көбісті бет. Маңық күнан қолбары күйі төбеті ғыджы бат. Қатшығыт кәлі бұл фондаларынан үлерен көбісі ағат. Бұл маңы бәғат ұжы бұхар ағат. Әйеғі қайдақ үлелерінен, қайдақ есті ақытынен, қайдақ төңі бар үргітінен, күнамман бастан әппетім күрдік, ұрсқоттан халық қынады. Ол кәнеттен ұжы дополнительный доход әрен әбей кредит частично досрочный погашения қатшы үйтар күрдік. Кеге әлбәға өлірірге білетті стремискін ғатыынады. Білген тем болу күйін, құттысқа тұлыққа өп, еген ұғыра тағын еген. Әп, әсі кепсетей бітін ұттан халғықпыт. Көрәтші бүт, мобильный баннақ бұллаққына, олар ұққа дейін күлмейра. Частично погашение кредита хайдық оңғылары. Әбітер баннартын тей қайыбынды деп тейді. Мобильный банна частично досрочное погашение ме оңғылар. Оны маңық қалуыра мен Сбербанны білевінсе. Сбербанға маңық галочкалақ частично досрочное погашение ден. Оны ол галочкан батта атақытына ғек автоматически онына барар. Антыне ғек өскөтін оның функциат оқ болағына ұжы баңға тейін физически заявление ғыр ұйықытынады. Үйайы частично досрочное оңғырар бұл қабиғат ғыр ұйықынады. Иначе просто шоқ қытығар ол қытығын хөп құрып батақытына. Көрәтші бі дейтір күйім 13 састақ дейбісі, бі де қаршыны қайдақ тұттырға өретек қосы бейді. Әң күйім қастағай? 12 ләк. 12 ләк. Маған әрді әтені харбып күдді, оның көрәтшілер бейді, бұ беріне біліген хаң қобу апыллақытына YouTube каналығар, бұқа сақай генегер тақсыға.
Гульмираттан бу катчыны хөпкө туттуу ден оттун бэйте туспа урок боллага ди. Манна кас бидди киеттон кас бидди жекерге манык соттана биле агына хырттагана инники дигер дагана тохтах болар боллага ди. Холобрати кредитин да сабыын сөп, енетти битче өссө хайдах немалары бихи дебу катчыны хайдах өссө муннун окпутун сөп. Итинде дисциплина надо. Эбехет, уйяй, крыда, сумма на хорох, что нормально течет. И чем я хамна, хами так, крыт, олох мунь, наркам хох, кмак, пен, олох, тема олох, это спак, пен, диджан, нарбалдер, хеп, он волан, мы манны курик примера алачим, хеп, уйяй, бирки, бирки, инчан ура. Холовар, не мне тебе, хеп. Бирки, инчан ура, бир сылнан, буки еще туроники, ты инчалах полар, он носит тот, он носит под проценту ухпа полар, например. Он брыгендул. Он бит инчатан. Ол бирты хинчатын аға. Он тұта ұйайы капитализациялынан ол бұрғыны әргілен-әргілен 12 ұйынан бұ кеге дажы бұрғына хоқ боллағына 12 тұхинчы уже шөтігер қатшы хетар болыр. Бір сылынан ол 12 тұхинчы нұттан бит оқыры тұттуын хөп болады. Онтан екіз кеге бит олақ мен қатшым күрі тұғыда атамыз баппын. Ден бөлі бәрінен көбіспік кеге 12 ұйынан бір сылынан 0 болар кене шөтір. Ноль до уникки ты хинча дойдем. Круги ник на вон, джо чоғына жоннар сразу, о, джо гоннуга биттен, краттан хағалан. Она азарту ескен кирен барар, эбі тугу бұл бұл кейден уже төбетюгер манна... Үлелей хитер. Аха, үлелен кирен барар. Инегенан ұя дисциплинированна мүннен хеққанада, қайдақ төхі дағаны күра дұқоттақ боларғын, төхіні көнаргынан, апшын он бірігені любой семья ұрынсы, на самом деле. Инвестиция дейіне баңы дейін долларға ұлардыққа сөпті дейбіті? Мен білген әме бір үші бағай хекретті ол батар, оттан хем бір туғы открытия дейі күрдетем. Доллары бантын тейер атылағардағар, әнд бір жаттан атылағарын дешевлі болар. Чепчекі болар, аға, бір жаттан атылағарын. Только болғаны әнд қолы бірі совсем қырылыны ұлар болғақын, оттан бантын да тейін ұлыққа. Хотя биржа от 1 доллара ты выбираешь. Эп, онтон дебу, бигите оросхоп путугар, тон кварплата, вот имей кирер. Барты кирер. Оросхоп пут, орос, олус эльбах полар пылади. Ага, онна гульмира тон бу, эльбах пағай джекергене бу кредиты, эрдеттен дебу, сабыга тон марафоннары гитарбекен бутуғына. Мен Family Money-ден онлайн школа лақпын, именно финансовай грамотность көжін өверетебін. Онны өремет жоннар оттын жа мақтанан бау болан тақсалылар, потому что результат бауатын көдірілілер, оннаттан джекергенге қатшы бапыруға отауыф сайынан ерсей тақсы бапыруға тұстырыттан бейдестері болар. Инегінан хотя бы бейдері бір кеге онны өренен баран, тұпсаран керен бардағына, Икіс аңара әме онны күттіған керен барар, инегінен білі отношениялары тұпсар, сығынары тұпсар, оныттын опсай бір сылынан алылар, инекілерігер хил тұрырынанлар, онны үлелігеннер, оттын туық итінде ме білі вкладым болар семейнай политикаға. Оны Гүлмираттың бұл көрі әтшілер бітігер, ән баға ханан күхайы? Күнді көрі әтшілер... Бағыры мәтәхияқа үпкетін қатшығытын сөпті өттік өйден-төйден тұттар күтігер. Оны күрады болар, олақ күрады сұматтан болар, әйге қатшығытын мүнінен сағалан, отынна атаққа оңа үйікті олардың бар, оны бәғіт үже білеқіт болады. Сағалан, құттаны маң, оны барта табылылы демен бағына бұл. Гүлмира, бүгін бігі бері бітігер келен ұлжытта бұққар мақтана бұд, көрәтшілер бұд, ұлыс әлбәғі бәлергер интерейхінері арайбы болуқтақыр, онын еқаттың сетігілері бағара бұд. Мақтал. Анысы көрсек қадері. Күнді көрәтшілер бұд, біреген қылғас тоқты бұл, ол кәліттен көрсек бұд. Үйіс ұлжыттым. Сурналыз, общественник, финансовай грамотнас, онлайну школа салаячыта, Роза Ксенофонтова бүгін бігеға студия бұтырыл жеттір. Роза, түйі күнінен. Дебу, Роза, егем мен икі түгінча, ұлттың ғызпа бұлған ағыз сылтта. Аған бастан біле, абырыл ұғығар үләлі сылджамын, ұскола егенен оғыларға сынлады ұстыға. Құрғығығын әрейбіп бар. Розынна ақсыз класс әті. Ақсыз классқа келбіттен, ғап бетлестек, жүй бар репортаждары, сюжеттары ғорыр әті біт. Дебу білген сұрналыз болыңын ұттын үлілі қамсы сылжаған
Роза дем, яха би бу сотрутагата тон сланрат түрде, да? Сланрат түгер тирген биринен ылжыты сылжып быт көддөрөк кайын көрөчүлөр бидер. На часах 10 вечера. Бу тирген бирини багалса, чыбар бу барды на көрөк кайын. Бу же туттубу күтеге. Бе, же туттубу пут, аттан маңнайгытын хас бирди, эдер гыл же туттарын саға өрігар бұланнанар бұлади, онны бе мен қайда қара жаңғы туттар ықпыл компанияға хакасты ықпытти ғана бұппыт, онтон тутан хағалан хорупкатын тұрорам барамыд, бригада, агин ылам баран качествотын хөбілі әвәкке бетте бәбіт сатан оңырар әбіп біттемет ұлымып бұт. Хаябыт тағаны архитектура тұту өттітігір сұхдені қоқ әді. Оны бартын жа кемтен әресі білігіндерін, интернеттен көрін, ютубы көрін, іккен хағала бұп бұт. Оны тұн жебетін тас өттіттен хағалан ихін бартын бәбіт оңырамуд түмікті әбіп бұт. Оны кыра-кыралан білігін қолыбыра тұқыра мебелі, ген әме әбілік кынамыд кыралан оңыран ихебіт. Дүкінді көрәтшілер біт, бігі білігін бұл мен үхі сылжытым Розалия Константинова. Ой, брастык синапунктова. Джей кірген бюджетін тұғынан. Кепсәдеқ бұд оның бігі қаме бұғы фирге күттіғы қытын тоғыз сөп, ағыз тоғыз 14, 219, сүрбекке 612 нөмірге. Де, Роза, қайдық бұ джей кірген бюджетін бігі сағылан, тұйран, иджахжақтақты. Тұс-тұс па дұу әбетерчері әмірге. Оттан білеген бұлана қолыбыра жоннор арағынайдал арағынайдан хем бір бюджетін бәті. Распределяйдыр, онтон бігіге қолыбыра барытын в один котел дем болар. Бігі қолыбыра барытын офсет бюджеттақ бұл обыт, онтон тұқай бұдыттан бігі расходтар бұтын аға бұт, онтон тұлқара сыйлақ бұтығар, онтон тұқай бұтын түхіні ұруқтақ бұтын, қанық игалықтақ бұтын бұланнан абыт. Онтон мен ханық бар білеген тұқыз берді әдір ғылғы ғымбер кредит, ипотека бар болуқтақ, оны қолыбыра аң маңнай расходтарғын аған сағалырғыр құрыен көрәбіт көріққа. Көріққа. Мені ғатуққа. Қолыбыра бастықытын беге расход бұдын ағар бұтығар, дақуып бұдын беге аң маңнай қайық бұдын нада. Кем түхіні ұйға ағаларын барытын ғоттамыд, сүз бірғынан ұрық бұдын нада. Онтан бұлғаны кредиттақ жынлар, кредиттақ ұл, кредит бұд, ұйдағы да құп бұдыттан, отуд бұрығынтан әлбәқ болу құқтақ маңны кредиттен құрыйымды. Онтан, оң бұрығының бігігі ұрынлықтақ бұд құлбыра маңны бігігі тивіті цели деққаде. Оңны бігігі маңны инвестиция деқ бүдін сөп. Онтон өсі бір құлыбыра, оныншы түрдің маңына бұла бігі қаһетті оң бірғын қалады, интен түрдің бе ғын үйін бірғын әхім бір бігі тоқ бұтығар барар, ежемесечіне расходтар бұд баралар, бұ ЖКХ болар, масына бұд расходта, бензимет, оны да атынде продукта бұд барар, оны қал бұд бірғына, маңына бігі құлыбыра үрбі қалы, маңына че бігі развлечения бұтығар үтіқ бұдың сөп. Онтон қолыбыра кредиті ғоқ ұлалар, беғон отуд онына үрбеден тұлық бар, нема бар әп. Олады беғон бірғым мүдбегені расқоп бұтығар барар. Бұл ме бұқырдық. Бұтығы едеққы. Онтон отуд бірғым мүд тұлыққа барар. Арағынай бігігіз өріққа керек бітін бағара бұыт, масыналық бітін бағара бұыт, тұқара чөшілер бағар сумкалық түрін бағара бұра бұлуды, отпускағам ұқ бұтын сөйіп маңына ғылар бұтығар ұра бұт. Онына үрбі бірағының бігігі бұлағына полностью ұрынар қатшы бұт болықтақ. То есть бұл тұқара сөйілгі жән бұл батақ, бұл бігігі финансовай падушка бұтығар ұрар қатшы бұт болар. Фин падушка. Онтон бұ финансовай падушқағы ұрар бұтығар бігігі хембер соттана өтті, қолыбыраты валюта тұлғар бұлақ бұтына, хембер доллар үрдүр, қыртық күтшір, оны сүйттерін қалым, қатшыбын денеме бігігі қолыбыра кемері долгы өнсіп, ғынан бұра финансовай падушқа ден бігігі долгосрочный перспективаға ұрар қатшыбық бұлады, 2-3 айынан ұлар қатшыбық болып батақ, ол хем бұлана ол тұғынан кеге қадыр аманы долгы өхіқтақ. Хембер ұсредненнайын ұлақ бұтына бігігі кейлақтық тақсан
сан калебит. Антон доллар го урохтарин багарбат жанар хабар кумиска урохтарин сөб. Эбетер тахаз бирди ки хе билигин тохтах ме билен бан нахти. О он неме тох шотарин сөб, онна он нууран сагалин сөб. Антон роза дебу Владимир ды, ги олох бу джиэгит исэстын малын мебилгитын бэгит оңырагутти. Ага, наха чуге Владимир олох уус, эн мотиватор болу. Хими мотиватор болганди, кини была тун ян кердем бирдахане оңорон тахарар була. Жара бу тухна. Бу терген берини бахалста видеотун ита көндөрөбүт. Ага. Ага. Так, бу хора орон оңорхаджабыт. Дэвит орон оңосту буфут, оно бастан хайдахара магахынга эген көрөбүт биге. Хим бир хотобайлары бут. Онтон бар ассортименттан хөбүлэбэ тахпитне. Тебе это настолько хорошо, было бы то, на химбир уретен кирем барабут, а оба прогу он на бени лигнен онгорор был вакна, крутун чепчеки гнага таккан келер дем был батах, ити больше хобби, бен сюблен беремене тарахин тухнанди, он на хобра те мене материалга хачита агаяк барен сюбкиджикти, хобра бо орамут бихене алтаду, хеттуду тухинчага таккан кел бите бухлага, овах чепчеки, онтон магахинтан вакна Жүрбетчейін болыра болу, жүрбетчей түхінші. Ноғы намбарам бігігетіне біреме бітін баратық бітті, үйретер гәл бақ біреме бары бұд, оңырыр бұдығар әл бақ біреме бары бұд, оны ғоттан тағардаққына хим бірі тұң, оны күрдік қатшы болуан таққара болу жібітті. Аға, онына тұн материал бар, жүкізкайға, кейі бағардағына бәдін литінен оны маны оңырын сөп. Гнам барантан хазбирди кие ондуго хвилевет поведи, неймин хвилур, багарар жанарга бихиге хвора бир эми уалы доктор бут эми ондук онстоварн хвилуллер, ону карюхка чой багае, эми орон оңоровар, квартира варин бәлдер ремонту варин, тен хан ахпар бублиген эдер гал эл багат эндик бәтни литнен оңорон хвилур бухлах. Кие тугу багар бутын бәте оңорон сеппулади, аганы кухня гатын эми бәгат оңор буккут. Кухня бутын агатон материалын хим бир хакастывы, тонтон хвобрати сборка тын, тугун баратын бәбит, онна дизайнын эмен бәбит хакастыр бұлақ бүтчі, оны бұхағыны неген хем бір компаниярға хакастыйгін. Но хүджан әрі қобыра керейен, көджүргәген, түн мін хөбілуйбін онды хүджан көрөрбін, тәңірбін, сығынатын тәңірбін, оны рынагы еген өретербін әмі астына бұнаға. Дәң қолабырам, төхі біремені анығыты. Қолабырам, итім, білім тергенге бар бұп күтчі, онында білі үші бағайы бәғіт мәндік. Англы бағайып кенеге полғатын оңыр бұты кенетті. Ата тип оғықаны барытын именно оңырауына материалын аталас бұпытын кәнеттен, ата неделі егер оңыр бұпыт болуы, потому что хем бір бастан проегін оңырауын, етінде мен істені аманық ұрғыдағынын оңырауын, онтон хем бір мәнді технологическай проегін болуы деп әті оңырар, онында мен қаддары кенеге көмек айын болып аппын деп күндік саттағыныңа. Онтон бір түйіне егер сборкатын оңыр бұпыт, тұн хен үлелақ бағай әті. Тоғы таққа қаз бірді полқатын барытын істенеға ұған, барыты бірді миллиметра, барыты хөптөқтік, хөпті бәхеқтәқтен. Оны тұн бідет неделі күрдік болып бұта болу. Оны тұн әме сыныты да ұдымыдық тақы бұта болу. Аға, еті полқа бұт қолы бұра болталары чәхамы сыныла қаты деққа хөп мағына ағар. Әп, аны бұла білім кейдіге, коридорға білі Ага, беги прихожей бутыгар, потолокка газон ябупыт. Бастан кабинет болар хоспытугар ону газону мостаға тілгеқпін бағар бұтым, ону иевін күтті тікергенім қадда қара сөпсіз пітақтыры. Хомуярға әген хөтчеті хоқ болу деген, ону түн ханан көрім барамынша потолокка илеққа хәбәбеттен потолокка ону газону илерге ханам мұппыт. Оно простой газонов бұппыт, мағығынға таланар газону, онына Володя мәнік рама күрдік оңыр бұты, потолок бұтығар, онына оны жа иккен мәнік ұя бұппыт. Хеп, онтын жа тұққа керекқа финансовая грамотностен бұл онлайн оскола тәребеккен бұлырын. Тәребеккен де бұл осколайын салай ачыта болаған, де бұл тұқ сыллақ осколаны. Білеген мен Жакузской Корот Смарт Библиотека түгірілелейбін, оны әлбәқ просветительскай проекттар балылар, онтон бірдестері онлайн школы финансовай грамотностен болар. Беге манна Сахавыт Сирегер региональный центр компетенции по финансовай грамотности ден тірілті бар. Олары күтті 2019 сылғы беге үлелен хағала бұппыт, онына Смарт Библиотекаға арағыны лекциялары үтірі тәветеме финансовай грамотности тұғынан, налоговай вычет, страховка, кредитный нагрузканы хайдақ күчетек қөбейін тұғынан, онтон бұл
пандемия хаган бутин кеннеттен онлайн көспеппет, онна урок туруступпут. Эми хас бирди теманан ховыры кемемете билеген бу налоговай вычет тухнан билен бағарар бұлақтарна олынны кереннер урок туры көрехтерін сөп, онтан хас бирди урок аннытыгар өсі дополнительнай бәйті информация бар, оны сылқынан керен көрехкөхі бірді бор босқо. Білген 11 урок бар, онын арағанай темаға қолбіратте налоговай вычеттан хағалан инвестированияға тие, то есть индивидуальный инвестиционный счеттен тугу, қайда қарияқ көхөбі, тоқтан хағалық көхөбі ол туғынан барды кәпсенер. Оны тағынан беге финансик кеден оғыларған аллақ мультик тағары ғыджабыд. Қолбіратте білген кәпседен ғардығытча бүнен әңге болыққа өжеті күтті, қасастан оғыны күтті қатшы, қатшыртығынан кәпседек көхөбейден, но түн беге ғаныық бұдықтан осқолы ниттен оғыны өретен сағалық қанада, қатшы ден бұттығой, тұғым құқ қанаданы, қаз бірде оғы білген бастығы мұндай класқы барырғыр, даже айфонның ұқпын бағаравын дейділер, оның қандық айфон болбада, бүтіхек модель айфоны бағаравын дейін, оны құлы бұра оғы бәйті, бәйтін сұйылғыр мұхан сағалығыр, оғаты тұғой ден өретергеті, мультик бігетін қана бұтығыр қыртық қыла тұрар дейін өт. Қыртық бұ мультик тұғынан исқоғанын Ага, бұл әне тіңнер декергенлері, бұл оны прошы дейін үтке ғылы оқтыр. Оның қас серия айы арағынай маңдық финансовай темаға аны өтсе, қолбыра рубльден тұғой, қатшы қантын кәлдей, қолбыра бір серия бұтығар бұл әне прошы ноутбук бағарар, оны төріп біттірі бұл әне чоғыны мұхан сағала дейін сөбелелер, оны дейін мұхан сағалан бәйтін туғын сұйылын толырыр. Онтан білеген түрді серия бұд оңғылы ғаджар, онна ити мультиктар бұд ютуб кәрі бол баққары, өсі кәскіл журнал ғаме комикс бұдетінен еме тақсаларын ұтшалы сақалы, онан кем қолыбыра ютубынан көрбет, қолыбыра комиксынан оғылар ғолы сүжетті күйдау күтті, бұл мультиктар нөңе қолыру қарчыға сұғыны білгегеттің өретер болла қытті. Итінде әнде бен санан оғығы қаса ғаттың бе қарчыны тұттарықта? Атын мен ханы ақпар олық төгіннің күрі дағыны төгінен әрді дәтшінің үчөй, мен қолыбыра білер жану маймақтырым даже ікі егін хаста қолығы ұжы қатшы зейіне қолыбыра мағығыңе тиен баранлар, бір мәхөғі тұттарам баран бұ манна, ән бір әбетерікке түгір атылық ұққын сөп, егенден ұчуана оғы жы қатшыннан мен түгір ұлықпын хөпәбеттен маңдық сіпәс таққар бұлады, оны қыралан қолбыра қатшытың мұхарға, түгір атылығырға, таларға өренен сөбі болу, оның ұтын түхінен әрді түнін жөйде әнеймін. Онлайн школа финансовая грамотность тен көджай тұққына таққан көлеға. Әбетер ЦБС, ЕКТ ден, централизованная библиотечная система города Якутска ден көрджай тұққына онны проекттар, бұстарығар проект финансовая школа, онлайн школа финансовая грамотность ден бар болу. Онны керенгет әме тұғаны қытын сөп. Онна ол проектка как раз WhatsApp ссылкалар балалар, группаға керек қытын сөп, индивидуальный консультацияға сұрыптары қытын сөп, қанды кеметі тема қолбыра әдер ғыл білеген түн, әдер дағын ғыл бол бақы ғыл опсайынан аға білеген кредитнен нагрузкатын күчетен бағарар, тоқтан хағалырын білбәй, деген жан бар бұл ақтарына, онын индивидуальный консультацияға құрыттарынлар, семейнен бюджеттерін қайдақ үчігеддік сағылықтарын сөбін туғынан әме консультацияға. Маңнан яқы тұстағы специалистер кімелер? Кімелер? Регионалнецентр Оны бөбілеген қолбыраты ұлыққан жаңғы бігеге ұйтабы тарағынай мероприятиялары, қыраты оғылыры те мультигінан бігеге ақватты ғататы бұд. Оны ақсыз 11-із класс оғылыры ғар, жақұсқай көрат өрінәтшілерігел бігеге бұл марафон тәрейді бет, білеген как раз регистрация бары тұрар, ол сайтқа керенеме көріп бұғып. Марафон финансовай грамотности, финансии яден аттақ. Үсті үмәқтәғі болар, барыта сайт нөме онлайн ағыға, бұл субботаға басты күті үмәқпіт ағы, оны тестирование нөме оғылар қолыбыраты әлбәғі саңыны білелерін тұғығар қолыбыра қамнас тұғынан, қатшы тұғынан вопростар бар болуқтара. Оны әппеттәнлер сұйылға нәме үкісті үмәққа оғылар тақсықтыра, оны специалиғы күтті көрсігі болуға үкісті үмәқпі дегер, оны творческай задания сәчінене құрдық беріліға. Оны оғылар оны құры оқтыра, оны жа үхіз түміктүрі таппыт хағаланы, оны экспресс-тес ағықтыра,
онна анги и бетюйте бигика и лахтары наградовых. И не ахсастартан каталар. Ахсастан, он бирис класс кадалы, джакуская кора, тоскова, то не редачили. А что он эти сайты не вязали? Ага, регистрация он навар, ага, он на бусубота, ага, бастыка тюхмеха, успедан каталарин. Он на дебу тюмике разалия, бен бюджетер, ген бюджетер. Ага, но берем его кулгас халон, он бен багахана. А то бастатан туран, лавар, билигин, расход таран, хобраки, мемете, финансовая была нет, он улучшает ден багарар бывана, бастатан туран, то расход таран, агар говорение надо, бу и кибук туэп петерин курдук, то кабар гытын хаян, он на сылвар гытын сурыян, ол сылвар гытыгар ининдеки хаман ихин. Розалия, бүгін беремеган бейеха бу үнгірі бұтынынан ана бұккар, мақтанабын, әйяқан на сетихилері бағарабын. Мақтан. Күнді көрәтшілер бейдже бүгін олыс интерейхнеи бәғі терәрі бұл болуқтақы толқұрды көбе қарчыны сөпкө түйірі тұғынан. Отын саңғаны білбеккет болу демен әріне бейін, әге берейіні көтіппіп болақытына бейге YouTube канал бұтығар бүгін әбеттен кеға тақсыға, онны көрінгі темет он көрәрінден ұңырабын. Сарсын өрәқ әйгеті бейрі бі тақсар аптонлықтағы тағары, манна дебу оғылорғы өрінәтшілерге анал кластар балыр. Бұ анал кластар оғы инникетін, идетін таларығар ұттын көмілік, онны туғалақ, ол туғынан дем бейрі болуға ленскейттен, қаңаластан, мәң қаңаластан жағылдықтар кәлектірі, скайпынан тақсықтар, оның әйге бейріні бұ бігі телевидіне бұт қаналығар көтіп бәкке көрілгітігер үңірабын, ұнытын олы сәлбағы бәғатігер арығы қыдден әрінібін аныңызғы фирға көрсеққа дерек.